Program baru, anak nongkrong, anak nongkrong. Enak lagi nih kita ya. Kayak sudah kayak pengangguran kelas berat. Enak banget ya. Tapi ngomong-ngomong kita enak begini, gue takut dah. Takut apa? Kagak kan kita enak begini gitu ya. Kayak kucing kucing biasa kan kalau kita kasih makan dulu dia datang mulu ke rumah. Nah, kita takutnya kalau keenakan begini lama-lama kagak gawe ya. Anjing, bahasa lu tua banget lu. Kan kagak tahu kita kan. Lu bilang lagi nganggur enak. Beli rokok dapet dari mana? Minta kan sama apa enggak? Iya, Pak. tadi. Properti ini. Oh, properti. Siapa ya? Pucoyop. Lewat sambil garbol. Duduk lagi anjing. Nongkrongnya bang. Nongkrong duduk. Sini dah. Oh iya. Sini ya. Aduh kagak kelihatan goblok di kamera. Nongkrong di sini. Sini, sini apa kagak kelihatan di kamera kan? Kelihatan enggak, Pak? Oh, kelihatan. Anjing botak juga. Tadi- Alumni Ocean. Tadi lu ngomongin apa? Ngomongin gue ya? Anjing. Belum pergi ngomong. Baru ngomong sepatah dua ke patah kata. Soalnya tadi gue denger lu lagi ngomongin gue kan? Hah? Lagi ngomongin gue. Ribet diomongin ya? Soalnya gue pengen banget diomongin, Gas. Kasih. Emang lu jarang diomongin? Jarang makanya. Jarang diomongin. Soalnya apa Kayak psikopat anjing. Orang ngomongin gue nih, masuk kuping kanan, keluar kuping kiri. Buset. Itu kuping lu peterongan anjing. Bisa begitu? Bisa. Nyelus aja gitu ya. Iya. Iya, ada keretanya sini. Jalan. Jalan tol. Ada kereta, ada keretanya di sini. Katanya kereta mainan. Sebenarnya bacotan dia tuh kagak lucu, guys. Iya. Cuman ekspresi mukanya gitu. Anjing. Iya, pengen banget tampol anjing. Lu ngedekin gue sih, anjing. Gue balik ah. Jangan-jangan. Ngapa emang? Kagak seru nongkrong Iya. berdua doang, Tong. Ketiganya setan. Iya. Lah emang apa lu pada ngerokok? Iya kan Gua berdua nih. kagak. Lu setan. Lu rokok. Enggak ah. Emang ngerokok gak? Enggak. Minta sama apa enggak? Jangan. Habis ntar ya. Jadi gitu, Tong. Apa ya? Ya gitu. Tadi, wih, tadi kan gue bilang. Tadi ngomongin apaan berdua? Ngomongin apa sih tadi, guys? Oh, itu enak buat nganggur. Iya. Lu nganggur enggak? Belum lulus, coy dia. Mau ikut enggak? Apa? ya? PKB, PKB. pengangguran kelas berat. PKB dong, aduh. Apaan tuh PKK? PKK sama ibu-ibu. Iya, ibu. PKB, PKK apa ya? PKK? PKB. Hah? Hmm. POB? PKB oh no. Oh, iya. Ya orang sebelah. TTA ya? TTA. Iya, TTA aja. Ngomongin POB nih, Tong. Hmm? Kita kalau ngomongin POB ke YouTube kan kagak ada yang tahu, kagak bakal ketawa. Oh iya. Itu khusus Kalau kita sama doang ya? circle kita ngakak semua. Enggak, sebenarnya itu kalau kita kasih tahu nih. Trilap, trilap, trilap. Gue nganggur, nganggur, nganggur. Ini masalah, Nganggur bahagia banget ya. masalah nganggur nih. Iya. Atau lu mau nyariin apa nah? Gua iniin. Apa sih maksudnya? Lah, lu apa maksudnya ngomong anjing? Dia nyari tadi dia ngomong apa sih dia? Tahu. Lu ngomong belum kelar. Tadi ngomongin nganggur nih. Ah, Heeh. Nah, gue ikutan dong. ikutan nganggur. Iya. Orang mah ikutan gawe, lu nganggur seneng anjing. Lu kan masih sekolah, Tong. Enak masih sekolah mah dapat duit ya tiap Iya. hari ya. Kayak lu enggak aja anjing. Gue udah lulus kan ceritanya. Kan lagi Oh, shooting iya, iya. anjing, ceritanya udah lulus. Gua sebenarnya tuh masih sekolah ya, guys ya. Masih sekolah. Iya. Gua tuh sebenarnya ikut nganggur dia aja. Ikut nongkrong. Iya enggak? Jadi kalau Nganggur. misalkan lu nongkrong lagi nongkrong nih. Iya. Gue ikut nih. Hmm. Jadi gue penganggur ada kan? Gue mah terserah aja sih anjing Apa nih bapak-bapak? Bapak-bapak kenapa? Bapak-bapak ngapain? Duduk gak kan kamera kalau diri. Pak, apa, Pak? Udah tua, suka lupa. Ini malam apa nih? Suka lupa. Apa ya? Ini malam apa nih? Masih malam Rabu padahal. Iya. Ngopi. Iya. Nyengir banget. Nongkrong ngopi aja. Ngopi ada. Tahu ya, Pak? Parah banget sih, Pak. Masa ngerokok dong, kagak ngerokok pada kopinya? Iya, lu nggak ngerokok nggak ngopi? Ya nggak tahu saya, Bapak. Cuma Udik diem aja, lu Pak. udik. Nggak ngerokok nggak Orang ngopi tadi ya. saya lewat diberhentiin sama dia, Pak. Kamu ya? Iya anjing, siapa yang kagak ada yang berhentiin lu anjing. Lu lewat sendiri langsung duduk sini mari. Lu lewat Oh, iya, nih Pak. sambil garbol. Kagak manggil kagak apa gua, lu duduk, Cok. Oh, iya, Pak. Iya. Gua kagak tai sumpah. Kagak tahu. Tai ke tai. Kagak kesel. Sumpah lu, gua lagi enak-enak dari tadi berduaan doang, lu berdua datang ngapain gitu. Rusuh tau gak? Namanya nyari temen nongkrong Oh, gua lagi iya. sepi. Tadi sepi di rumah. Iya. Lah, itu tadi setting nggak kagak bener gitu habis ngapain? Itu tadi Iya. tanah agak. Kagak muat gas tanah. Celana apa badan, Pak? Sian Denger banget ya. Perut gua udah Tak bener lah. Udah kayak pakai ini tau gak lu jadi buat Udah kayak ini yang pejuang KDI. ketat-ketat ya. Jual kedai aja. Naser. Aduh, sampai gatel tuh pinggir. Iya, ratingnya nggak ada. Iya, saya pakai balapan. Jadi kakak KDI KDI ya? Hmm? Jadi kakak KDI KDI. Itu kan sama kayak Ustadz Miin kan gitu. Niin mulu dibahas lagi tidur enak-enak kuping nyedeng. Dan bawa orang dah PA. P. P siapa P? P sombong banget. Apa maksudnya, Pak? Bener ya kan. Kopi dari mana? Masuk. Si Mari Kan yang jual? ada itu. Ya ngomong ya ada tukang kopi. Lai, tadi lagi ngomongin apaan, Lai? Nganggur. Nganggur, mau ikut kak? Ya Bapak sini nggak jadi dari pengangguran ya, Pak? Iya kan gua habis dipecat jadi RT di Malurah kemarin. Gara-gara Kan siapa, dia Pak? tolong kita sih ya, tim sukses. Iya. Jadi RT lagi dia kalau minta tolong kita ya. Tapi percuma. Apa? Kenapa? Ada sebelah warga nih ya, Pak. Sebelah warga. Dia ngomong apa sih? Kamu nggak ngerti saya Pak. Ngomong kayak tai. Gosok gigi mereka pakai odol, tong. Tahu enggak, saya pakai sabun, Pak. Oh iya. Iya. Sabun lu Biar wangi Pak gigi saya. Cakep nonton. Kirain pakai sabun colek. Sikatnya juga yang gede itu yang buat nyuci. Sikat WC anjing. Tai lu. Tapi emang sekarang zaman sekarang susah sih nyari. Susah Pak. kerja. Nyari kerja, nyari duit ya. Sekarang nggak ada yang buang. Ya kan kita nyari kerja ya kan nggak ada yang buang. Iya. Ya, jadi susah. Susah Siapa yang sih. mau buangnya kan? Ah, bener sih juga ya. Kalau ada yang buang saya pungutin pasti, Pak. Jadi apa? Ya, jadi Belum gawe lu. Jadi pinter lu. Gawainya pungutin duit. Bang, lewat ya, Bang. Pak, nggak apa-apa. Oh, iya, lewat. Ya. Sama-sama, sama-sama. Kalau anak nongkrong gitu ya. Ya. Namanya nongkrong kan. Nongkrong kan biasa kayak gitu ya. Sebenarnya mau kalau nongkrong di rumah orang tuh kesian ya Pak, nyusahin orangnya ya, orang yang punya rumah. Tapi masalahnya nih, Tapi kayak lu pisan ya. Pisahin rumah lu pernah domelin kentong ya? pernah. Gue coba juga kalau bisa nih. Tapi masalahnya, Pak. Hah? Saya kan orang lewat, Kak. Ya. Kok agak nongkrong sih, Pak? Hah? Agak nongkrong. Ya kan Dia kan bukan tim kita loh. Ya, Kesel banget gue sama lu. bukan tim kita ya. Hari kirain saya apa lewat dipanggilin Kan Pak sama dia. udah Pak. settingan itu. Kan udah di setting. Setting lu udah di skrip, baca skrip kan Dia tadi. kalau lewat nih, Otong terus lewat, nongkrong di terus mari. duduk ya, Pak. Diem nih jadi batu. Nah, tim kreatif besok jangan diajak lagi kayak begini ya. Bikin pusing anjing ngomong. Saya jadi apa dong kalau nggak diajak? Jadi botak lu. Emang saya udah botak, Pak. Kalau namanya anak nongkrong begini tong, kita nongkrong nih, tapi pasti ada yang lewat, misi bang, misi pak, gitu. Terlewat lagi Nongkrong. bawa TV, misi, Nah Bang. kecuali kalau Itu misalnya, maling. Oh, maling. kalau misalnya, anjing. Telat mikirnya. Buku kasih dewa tuh, misi pak, berat ke bang, berat, bantu nih. Satu lagi mesin cuci ya. Belah mana bang? Mobil belah sana bang, misi. Aduh. Makin maling. Pindahan kagak. Maling. Kagak pindahan, iya kita bantuin ya kan. Udah. Set, besok warga lapor. Warga saya ke Bali. Kehilangan, iya. Lah kemarin tuh yang bantuin, Pak. Kasih duit gocap. Saya pikir dua press. Dari slot. Tapi ngomongin slot, lu pernah main slot lain? Pernah, Pak. Pernah. Pernah. Apaan? Slot kan? Oh, gua nggak tahu slot. Oh, saya pernah sih sekali. Terus apa yang nanya? Justru Terus itu apa? gua nanya. Mau. Yang gua tahu terus nggak slot. Slop. Oh, slot beda lagi ya. Slop. Aduh, capek. Pernah. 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 Gini maksudnya slot. Kayak misalkan orang nih masuk apa nih? Ruangan. Gue tahu nih, gue tahu. Nah, Dengerin dulu, isinya. dengerin Gua dulu. tahu ini. Nah, Nah, masuk kan ruangan. isinya masuk ruangan nih. Nah. Ruang satu nih. Saya masuk, ada slot kan tuh. Kan bener. Udah tebak gue. Capek kita lagi berdua di sini lah. Dia ngomongnya pakai bahasa kodam, gua bingung aja. Tapi dia ini Pak menjelaskan banget gitu biar orang paham. Iya sih. Lu sih pada nggak paham sih. Tapi dia pernah, lu sering sholat maghrib atau enggak? Si sholat maghrib kan lu? Lupa. Wah, gua bingung kalau pas dia datang sholat maghrib. Kenapa, Pak? Nuker sendal doang. Terus aja bagi bapak saya, cuma main pakai udah jepit. Kemarin gua nanya lu ngapain, guys? Ini ukurannya kegedean pak, cuma tuker lagi gitu kata lu. Iya. Sangka tempat. Sendal bapak gua colong ya? Oh, salah bapak lu berarti ya? Salah bapak berarti gua. Salah bapak. Bapak lu sih gak bilang. Coba deh kalau ada namanya nih. Gua punya bapak Otong, nggak bakal gua ambil. Kan gak ada namanya. Lu Nah kalau orang bisa baca gimana? Nih, Makanya kalau mau maling jadi masjid daerah mari apa? kalau bapak dia kan kumisan ya. Nah, sendalnya kumisan. Berarti ketahuan kalau lu ngambil sendal bapaknya dia. Kalau bapaknya dia? Hah? Bapaknya yang soto, Jenggotan. jenggotan. Nah, berarti sendalnya jenggotan. Nah, iya. Bapak lu Sendal bisa nyatu begitu ya? Bapak dia? Lah kalau nggak punya bapak. Lah, kumisan pakainya. Ya Allah ya Rabb. Matiin lampunya gelap gelap. Gelap gelap. Gua dong punya bapak. Oh iya. Aduh. Bapak kan jadi bapak-bapak. Tapi bapak gua lagi pencatur di kuburan. Tadi SMS ya? WA. Bareng. Nih, setel kemana? Aduh, dark jokes. Eh apa sih namanya? Dark Gerak. dark Motor. Dark jokes. Ya. Ngomong-ngomong begitu ya. Kan di rumah ada kasur gitu ya, ngapain tidur di tanah? Iya. Dia nyari Kasur suasana banget baru apa lah. terus tanah ya? Oh, bapak gua nyari suasana baru. Pak, duduk dulu di kamar aja kata gua ada kapuk. Enggak, Ada gua kapuk. di tanah dingin tadi gitu. Enak di tangan enak. Nah, Coklat-coklat. Astagfirullahaladzim, Gua juga astagfirullahaladzim. Bingung ya. Itu juga bingung sama bapak. Mm-mm. Malah kata dia minggir miring balik kata ke bisa rebahan. Kan dipatok begini, Pak. Begitu ya. Iya. Tapi kalau Saya emang ngeri orangnya kesel gitu kemari. Lu ngapain ngomenin gua gitu? ngomelin gua, Ngomongin gua gitu. kuping gua panas sebelah kanan gitu ya. Ya udah gua milih sebelah kiri gitu. Pok lagi pak Apanya? kupingnya. Ah, enggak lo boleh ngelawan orang tua tong mereka Lah, rumah lu juga. ngeledekin gitu mulu lu ya lu. Belum Belum aja lu makan. turun ke bawah jadi maghrib. Ya. Beda alam. Eh bener serius. Tapi kalau emang alam gaib dia siang terus lah. Wah, ini saya pernah denger juga tuh ya, yang kata orang hilang itu ya, yang dia bilang kagak malam-malam siang Agak baik. malam-malam senja terus dia. Nah, Lu mungkin ngapa itu lah. jangan begituan ah? Nah, mungkin itu tuh. Kalau misalkan tau kan lagu senja sekarang lagi ini kan. Nah, dia lagi dalam gaib itu. Ini ngomong gitu aja apa? Senja. Ngeledekin ini. Senja tai Apa? anjing. Ngeledekin. Lu ngadekin siapa? Ya onam pokoknya itu ada. Apa congko? Cipo. Iya. Cipo. Cipo anjing. Iya, Eh, iya. kan? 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 Nah, Nah, kan. lu si Tong. Ngomongin senja. Marah kan dia. Tapi ini ngomong-ngomong ini bukan settingan, Bro. Beneran ini mau begini. Ini di layar belakang nggak ada. Harus siapa ini maksudnya? Nah, pokoknya intinya sih cukup sekian. Terima Iya, Pak. kasih. Nah, Karena ini kayaknya udah enak gitu ya. Makin kencang, Pak. Ini Makin kencang. Ini kedip-kedip Makin sendiri kencang, Pak. gitu kan. Aduh. Udah meriang ini. Aduh, aduh. Udah meriang. Ini kalau misalkan ini mah urusannya sih. Jadi pegang gini. Ah, Jadi nongkrong nih urusannya. Jadi Iya. cabut ini.